Lub hnub txawj tawm twb txawj poob, uas leej tib neeg Hmoob yeej muaj kev nyuaj. Yog tias tau quaj los txhob swb, txawm leej twg yuav thuam yuav cem los txhob khis tsis quav ntsej txog. Txawm yuav mob npaum cas los ua, thov los xuj, txhob swb yooj yim, txhob rau txim rau yus tus kheej. Peb lub neej haj tseem tshuav ntev, txoj hau kev haj tseem tshuav ntau. Txawm yuav qaug lawm los rov sawv, siab tawv qhawv txhob swb yooj yim, txhob rau txim rau yus tus kheej. Yus xuj muab tej kev luag thuam coj los ua txoj kev kawm mog. Txhob chim lawm tsis txhob tu siab, hnub no thiaj li yog yus li. Kua muag si los ua tiag so, xuj xuj mog ib tsoom me viv ncaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv zaj lus hais tag los saum no yuav txhawb tau nej txhua leej txhua tus lub zog uas thaum nyuaj nyuaj siab tsis pom qab ua li cas thiab os.